Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен автобусӗ аварие лекнӗ. 10 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, саккӑрӑн аманнӑ. Республикӑри 43 пин ҫемье амӑш капиталӗпе усӑ курнӑ. Ытларахӑшӗ ипотека тӳлесе татнӑ, пенсие ӳстерес текенсем ҫук. Тӗп хулара чи лайӑх управляющи компанисене палӑртрӗҫ. Парӑмсене мӗнле пуҫтарнине те, ҫӑхавсен шутне те шута илнӗ. Хамӑр кӑларӑма хурлӑхлӑ хыпартан пуҫлатпӑр. Пенза облаҫӗнче чӑваш номерӗсемлӗ микроавтобус аварие лекнӗ. Унта 18 ҫын пулнӑ, вуннӑшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ыттисем йывӑр аманнӑ больницӑра. Салонта пулнисем пурте Чӑваш Енрен, Сочирен, ӗҫрен таврӑннӑ. Авари паян ирхи сакӑр сехет тӗлнелле Пенза-Тамбов ҫулӗ ҫинче Константиновка ялӗ ҫывӑхӗнче пулса иртнӗ. Малтанхи тӗрӗслев тӑрӑх инкек автобус водителӗ ҫул-йӗр правилисене пӑснӑран пулнӑ. Вӑл хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухса кайнӑ. Унта вара пысӑк фурӑпа ҫапӑннӑ, хыҫалтан ӑна тепӗр машина пырса лектернӗ. Салонти 18 ҫынран вуннӑшӗ тӳрех пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӑл шутра водителӗ те. Вӗсем пурте Олимпиада объекчӗсене тунӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Халӗ килне Вӑрмар районне таврӑннӑ. Лару-тӑру пирки тӗплӗнрех МЧС ӗҫченӗсем телефонпа пӗлтереҫҫӗ. Авари пулнӑ ҫӗрте МЧС ӗҫченӗсемпе тухтӑрсем, психологсем вӑй хураҫҫӗ. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Республикин тӗп управленийӗнче хӗрӳ лини уҫӑлнӑ. Унӑн номерӗ 39 99 99. Федераци телеканалӗсем микроавтобусра Таджикистан гражданӗсем пулнӑ тесе пӗлтернӗ. Анчах та официаллӑ ҫӑлкуҫсем ҫак информацие пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Автобусра пулнисем пурте чӑвашсем, Вӑрмар районӗнчен, Аслӑ Чак ялӗнчен. Паян каҫхи сакӑр сехетре Чӑваш Енрен Пенза хулине чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсемпе пӗрле аварие лекнӗ ҫынсен тӑванӗсем тухса каяҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле психологсем пулӗҫ. Алексей Иванов, Республика. Лару-тӑру пирки ҫавӑн пекех Вӑрмар районне шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пулать. Администраци пуҫлӑхӗн йышӑну пӳлӗмӗн телефон номерӗ 212 811. Ҫавӑн пекех пӗрлехи диспетчер службине шӑнкӑравлама юрать 2 36 28. Аслӑ Чак ял тӑрӑхӗн администрацийӗн номерӗ 43 231. Вӑрмар район кочӗ 83 544. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та аварире вилнӗ ҫынсен тӑванӗсемпе пӗрле хурланни пирки пӗлтернӗ. Министрсен кабинетне шар курнӑ ҫынсене пулӑшма май тупма хушнӑ. Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрӗн малашлӑхӗ мӗнле? Ҫӗнӗ условисене пирӗн бизнесӑн мӗнле хӑнӑхмалла? Журналистсен ҫак тата ытти ыйтӑвне паян республика правительствин ертӳҫи Иван Моторин хуравларӗ. Юлашки вӑхӑтра тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче Чӑваш Республикин социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗнчи хӑш-пӗр йывӑрлӑхсем пирки калаҫкаларӗҫ. Калӑпӑр, 2007-мӗш, 2010-мӗш тата 2011-мӗш ҫулсенче Чӑваш Ен ҫӗршыври ӳсӗмлӗ аталанакан чи лайӑх вунӑ регион йышӗнче пулнӑ, тет Иван Моторин премьер. Пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх вара республика 42-мӗш вырӑна куҫса ларнӑ. Мӗн сӑлтавпа? Иван Борисович ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ҫакна ӑнлантарма питӗ ансат. Раҫҫей правительстви регионсен аталанӑвне хакламалли методикӑна улӑштарнӑ. Малтан калӑпӑр бюджет укҫи-тенкине еплерех тӑкакланине пӗтӗмӗшле хаклавра чи пӗлтерӗшлӗ критерисен йышне кӗртнӗ пулнӑ. Ку енӗпе чӑнах та чӑвашсем Раҫҫейре чи малта пыракансенчен пӗрисем пулнӑ. Халӗ вара ҫӗнӗ методикӑпа килӗшӳллӗн налук нумай пуҫтаракан тата ҫут ҫанталӑк пурлӑх енчен пуян регионсене симӗс ҫутӑ панӑ. Паллах, ҫӗнӗ условисенче ӗҫлемешкӗн те вӗренмелле. Кӑҫалхи виҫӗ уйӑхра хӑш-пӗр промышленноҫ предприятийӗсем кӑтартусене чакарӗҫ пулсан та чӑваш экономикин хӑват пур-ха. Элара, Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳ, электроавтомат инвестицисемпе хӑюллӑн ӗҫлеҫҫӗ. Пӗчӗк бизнесӑн та малашлӑх пысӑк. Патшалӑх хӑйӗнчен ӑна пулӑшма сахал мар тӑвать. Чӑваш Республикинче 2013 ҫулхи пӗрремӗш кварталти вӑтам шалу 17 пин те 500 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫакӑ иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 13% ытларах. Хаксем улшӑннине шута илсен тупӑш 6% пысӑкрах. Чи пӗлтерӗшлӗ ӳсӗм атӑ-пушмак ҫӗлекенсен тата тир хатӗрлекенсен. Вӗсем халӗ 29% ытларах укҫа илеҫҫӗ. Хими тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тата минераллӑ продукци кӑларакансен, сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансен шалӑвӗ 20% ӳснӗ. Строительсен ӗҫ укҫи шайӗ 116%, культура, спорт тытӑмӗнче ӳсӗм 14%. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе чылай вӑхӑт иртрӗ пулин те, унӑн ахрӑмӗ тата чылай ҫул илтӗнӗ-ха. Хаяр хирӗҫ-тӑрӑва пула миҫе ҫемье тӑлӑха юлнӑ, мӗн чухлӗ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, аманса сусӑрланнӑ. Ветерансем паянхи куна пурӑнса ҫитсе ҫирӗп кӑмӑллӑ пулни вара вӗсен паттӑрлӑхне тепӗр хут ҫирӗплетет. Александр Иванович Иванов вӑрҫӑ ветеранӗ, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗрремӗш тата иккӗмӗш степень, Хӗрлӗ Ялав орденӗсене тивӗҫ пулнӑ. Ҫавӑн пекех чылай медаль упранать ун. Вӑрҫӑ тутине самай тӳснӗ вӑл, тем те курнӑ. Ҫапӑҫу хирӗнче виҫӗ хутчен аманнӑ. Пӗрремӗшӗнче пуля пуҫ ҫийӗн шӑхӑрса иртнӗ, иккӗмӗшӗнче икӗ снаряд ванчӑкӗ мӑйне тивнӗ, виҫҫӗмӗшӗнче аллине сусӑрлатнӑ. Юрать алла ҫеҫ лекрӗ, вӑл хырӑма лекесрен чарчӗ. Урӑхла пулсан чӗрӗ те юлаймӑттӑм, аса илет ветеран ҫапӑҫу хирӗнчи саманта. Вӑрҫӑ пуҫлансан Александр Иванов хӳтӗлев хатӗрӗсем тӑвакан бригадӑна ертсе пынӑ. 1942 ҫулхи январь уйӑхӗнче вара ҫар ретне тӑнӑ. Артиллери училищине пӗтерсен Иванов лейтенант Сталинграда, кайран тӗп фронта ҫитнӗ, Курск, Днепр ҫапӑҫӑвӗсене хутшӑннӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтне пӑлханмасӑр аса илеймест Александр Иванович. Вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӑни асрах. Днепр ҫапӑҫӑвне хутшӑннӑ чух ветеран каласа панӑ тӑрӑх, пӗр пӗчӗк дивизие хирӗҫ 40 ытла тӑшман танкӗ тӑнӑ. Анчах шанӑҫа ҫухатман, ҫапӑҫу темиҫе сехет пынӑ, нимӗҫсем каялла чакнӑ. Ҫавӑн пекех Беларуҫе ирӗке кӑларма Берлин хулине илнӗ чухнехи ҫапӑҫусене хутшӑннӑ ветеран. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн учительте вӑй хунӑ, ачасене математика вӗрентнӗ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе 65 ҫул пурӑнса икӗ ывӑл пӑхса ӳстернӗ вӗсем. Гидрометеоцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта майӑн 15-мӗшӗнчен 17-мӗшӗччен шӑрӑх ҫанталӑк тӑрӗ. Вӑтамран талӑкри сывлӑш температури ытти ҫултинчен 7 градус пысӑкрах пулӗ. Ку вӑхӑтра вӑтам температура 10-13 градус ӑшӑ ҫеҫ пулмалла. Халӗ вара 20 градус ытла. Чӑваш гидрометеоцентр пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑна антициклон витӗм кӳрет, шӑматкунччен ӑшӑ тӑрать. Ҫӗрлесерен те питех сивӗтмест. Ҫавна май аслатиллӗ ҫумӑр пулас хӑрушлӑх пур. Вырсарни кун вара сивӗтет, ҫӗрлесерен тӑм ӳкме пултарать. Шӑрӑх ҫанталӑк тӑнӑран пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та вӑрмансене кӗме чарма пултараҫҫӗ. Республикӑра 43 пине яхӑн ҫемье амӑш капиталӗн сертификатне илнӗ. Патшалӑх саккунӗ пурнӑҫланма пуҫланӑранпа амӑш капиталӗ 250 пинтен 409 пине ӳснӗ. Чӑваш Енре сертификат илнӗ ҫемьесенчен ҫурри укҫапа усӑ курнӑ та ӗнтӗ. 23 пин заявлени йышӑннӑ. Ку 7 миллиард та 300 миллион тенкӗлӗх. Ытларахӑшӗ укҫа-тенке ҫурт-йӗр лартма е илме ярать. 18 пине яхӑн ҫемье амӑш капиталӗпе ипотека кредичӗсене тӳлесе татнӑ. Тепӗр 4 пинӗ ҫурт илнӗ, ҫӗннине лартнӑ. Киввине юсанӑ е малтан лартнӑ пӳртшӗн компенсаци илнӗ. 411 ҫемье амӑш капиталӗпе аслӑ ачисене вӗрентсе кӑларнӑ. 109-шӗ ача-пӑча сачӗшӗн тӳленӗ. Пурӗ вӗренӳ учрежденисене 14 миллион тенкӗ куҫарса панӑ. Унсӑр пуҫне укҫана пенсин пухӑнакан пайне куҫарма юрать. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан хӗрарӑм вунӑ ҫул кашни уйӑхра 3400 тенкӗ илсе тӑрӗ. Анчах та республикӑра хальлӗхе ку майпа никам та усӑ курман. Патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗ кӑҫалхи пӗрремӗш квартал пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх управляющи компанисен рейтингне йӗркеленӗ. Пурӗ республикӑри 93 организаци ӗҫ-хӗлне тӗпченӗ. Тӗрӗслев витӗр тухнӑ управляющи компанисен ытларах пайӗ 61-шӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Тӗп хула администрацийӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн ҫурт-йӗре тирпей-илем кӳрекен организацин ӗҫ-хӗлне пур енлӗн хаклама тӑрӑшнӑ. Инспекци халӑхран килекен ҫӑхав шутне, компание е унӑн пуҫлӑхне явап тыттарнине, информаци ӗҫ-хӗлне тӗрӗс кӑтартнине, хваттер укҫине мӗнле пуҫтарнине тата парӑм пуррипе ҫуккине шута илнӗ. Ҫапла майпа рейтингра пӗрремӗш вырӑна 21 тулли те 80-мӗш балпа Старко управляющи компани тухнӑ. Ҫавӑн чухлех балл Управдом тата Сельский комфорт обществӑсем пухнӑ. Республикӑри управляющи компанисен чи лайӑх теҫеткине кӗнисен йышӗнче Аркада Волжский виҫҫӗ, Альгешево, Пиллӗкмӗш Трес Уксӗ, Гранстрой, Деон тата Реу. Рейтингра чи сахал балл пухакансем Текстильщик, Пик пӗрре тата Стандарт управляющи компанисем. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. Вӗсем автоматран та лайӑх переҫҫӗ, тӗттӗм коридорсенче те ҫухалса каймаҫҫӗ. Граната ывӑтса сирпӗтме те пултараҫҫӗ. Анчах та ку пӗтӗмпех виртуаллӑ вӑйӑра. Ҫӗмӗрлере компьютер вӑййисем енӗпе уҫӑ чемпионат иртрӗ. Counter-Strike ҫамрӑксен ӑс-тӑнне алла илме пултарнӑ компьютер вӑййи. Ӑна паян пурте тенӗ пекех выляҫҫӗ. Ҫӗмӗрлене вӑй виҫмешкӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи тӗрлӗ хуларан 150 ытла киберспортсмен пуҫтарӑнчӗ. Чӗмпӗртен, Дмитровградран, Самартан, Питӗртен. Хӗветӗр Смоленцев ав Марий Элтан персе ҫитнӗ тусӗсемпе. Малтан киберспортпа профессионал шайӗнчех аппаланнӑ. Халь вара вӑхӑт ҫукрах тет вӑл. Ҫапах та Чӑваш Ене килмесӗр чӑтайман. Виртуаллӑ хӗҫ-пӑшала алра хӗрсем те ҫирӗп тытни курӑнать. Людмила Кустяковна акӑ вӑл. мӗнле вылянине курсан нимле майпа та этемлӗхӗн вӑйсӑр пайӗн йышне кӗртме ҫук-тӑр. Опычӗ вара ун чӑнах та пысӑк, сакӑр ҫула яхӑн вылять ӗнтӗ. Халӗ Людмила Питӗрте пурӑнать. Унти хӗрарӑм кибератлетсен ушкӑнне кӗрет. Кибертурнир Ҫӗмӗрлере кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртрӗ. Анлӑшӗпе республика тулашне хав тухрӗ. Виртуаллӑ кӗрешӗве Чӑваш хулинче ирттермешкӗн вырӑнти геймерсем сӗннӗ пулнӑ. Хулари интернет-провайдер вара ӑна йӗркелесе ямашкӑн пулӑшнӑ. Хальхинче киберспортсменсем виҫӗ дисциплинӑра ӑмӑртнӑ: Counter-Strike, футбол тата Dota стратеги. Ҫӗнтерӳҫӗсем чемпион дипломӗсемпе пӗрлех укҫан парнесем те илчӗҫ. Ӑмӑртусен шайне йӗркелӳҫӗсем ҫитес ҫул ӳстересшӗн. Турнира тӗнчене кӑларас кӑмӑллӑ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.